Мариа! Мариа, рус дыбзыԥшуп бара. Аха сара аусура саҿын. Ара аԥара згәырган рыцҳарала сызуп. Ахалгьы шьҭых. Уагымхар, Мариа, уагымхар, быццакит. Анцәа иажәа ианизылбаалха Елиа ҳашьа иазиҳәеит. Уанхәыц, ашьха, усҟан уара иубоит иара дшиасуа, нас иҟалоит аԥшацәгьа, ашьхақәа зырхыџхыџуа, ахәшәқәа зырхо, ҳаиҳәа зыхьчо иҿаԥхьа. Аԥшацәгьа акәым дахьыҟоу Анцәа. Аԥшацәгьа ашьҭахь адгьыл зысныҟәалоит. Аха адгьыл ҵысраҿ акәым дахьыҟоу Анцәа. Адгьыл ҵысра ашьҭахь амцаԥш. Аха амцаԥш акәым дахьыҟоу Анцәа. Амцаԥш ашьҭахь иқәу иҭынчу абжьы. Аиеи, шьҭа исзаазгаз. Анцәа дицхрааит. Ауаа лҳәаласы змоуша зыхьчоз даараӡа. Сара саб ус ҟаиҵаӡом. Аҩыра сзаԥҵа, рыххьаӡа, измаӡам, зегьы рыхәда. Иулак иагьзба, Гаспер, ҽак саҳзыԥшаауа зегьы иҵыхәтәантәи ҳәа ҟалоит. Аеҵәа ажәҩан ахь ихалоит адгьыл аҟынтәи. Израиль аҟынтәи. Израиль аҟынтәи. Аа, сара исымҳәаз арҭ ажәақәа ишьақәдырӷәӷәоит сара сгәаанагара. Бальтазар, аныха ԥааҩы иашазар, ҳаԥсџьыхҩы ҿыц даҳҭааран дыҟоуп. Сара уи аиаҵәа збеит, Римма, Иупитер ҳәа изышьҭоу апланета ишазааигәахоз. Урҭ ианеизааигәаха. Нас аԥшра шаҟа ҳақәшәозеи? Шықәсык инеиҵаны. Аҳа, Иасыфи бареи шәеибадыруеит. Шьҭа иԥҳәыс бакәхароуп. Ҳаи, ҳазымчу Анцәа ду, адунеи зегь хьӡырҳәаган иҟазҵаз! Мариам, ижә! Аԥҟарақәа ишырҳәо ала, шықәсык аҩныҵҟа ҳара ҳҿы быҟазаауеит. Нас иара иахь нхара быиасуеит. Иахьа инаркны иԥҳәыс бауп. Избан исгәамԥхо арԥыс, ԥҳәысс сызирҭо? Излааигәахеи саб? Избан абыржәы? Гәырӷьара, насыԥ змоу, Анцәа дбыцуп! Умшәан, Мариам! Ҳазшаз шьҭа бара дыбхылаԥшуеит. Бца иалашәараны иҟоу асаби данилак, хьӡыс ибҭароуп Иаса. Ҟалашьас иамои уи, иаб дысзымдыруазар? Иԥшьоу адоуҳа бара баԥшаауеит. Уи Анцәа ду иԥнаратә иҟаиҵоит. Ираны иҟоу иԥшьоу асаби Анцәа ду иԥа иакәхоит. Сара Анцәа инапаҵаҟа сыҟоуп, уара ишуҳәаз еиԥш, зегь ҟалааит. Аха ауаа сырзеилкаару, сыгәра ргару? Абар аиаҵәа! Абар Иупитер! Аҟажәымши! Абар даҽа еиҭах! Мап, Венера! Сара еснагь еиԥш иашазар, арҭ аиаҵәақәа 40 шықәса абна раԥхьаӡа еиқәшәоит! Венера! Апланетақәа зегьы раԥхьа иашьҭоуп! Иупитер, ан! Ижәбоума ани аби иаҵәыхны ишыҟоу ажәҩан ақәаҿы? Нас иахьӡуи аиаҵәа? Уи иашьҭоуп ԥшароуп, Вавилонаа рбызшәала. Адгьыл цәқәырақәа, асахьарақәа, ашьхаҵысырҭақәа, нас Иерусалим! Уара убра, Иудеа рыԥсадгьыл уцар уҭахума? Мап, ҳара зегь уахь ҳаицоит! 200 шықәса раԥхьа аҳ Ирод Иудеиа напхгара иҭон. Кесар Августи Римтәи аимпериа рҵала. Ирод инапаҵаҟа иҟаз иуашәшәыраз аҭынчра 35 шықәса инеигеит, аха ажәытә дырҩцәа ражәа ҭаха инаҭомызт. Иааиуеит убас амшқәа, иҳәеит ҳазшаз Анцәа ду, аҳра иоуеит ҟәыӷарала зхы ныҟәызго, адгьыл аҿы иашарала, ԥсыцқьарала аӡбарақәа мҩаԥызго. Уи иара ихаан Иуда ихы еиқәирхоит, Израиль шәарҭа амамкәа иҟазаауеит. Иара ихьӡ, аа, иара иарҳәо ахьӡ, Анцәа ҳазшаз, ҳара ҳиашара, ҳқьиара. Иҟаҳҵаз ашәахтәылхрақәа агәынамӡарақәа рҿацәеит. Урҭ агәынамӡарақәа аиҿагыларақәа рахь ииасыр ҟалоит. Иудеиеи, Самариеи, Галилеиеи инеиҿакны излацәажәо акоуп. Иеираны иҟоу саҳхы, насгьы уи сара сықәызгараны иҟоу шиакәхо. Ма, сара уи сиааироуп, егьырҭ зегьы сшыриааиз еиԥш. Сыԥҳа, ас еиԥш иҟоу агәнаҳа иацу аҳәса, ашьауӷа рықәырҵоит, ахахә иадыргоит, рыԥсы рхыҵӡамца. Бара уи еилыбкаауа? Саб, сара сҿаҭахьа еилаз. Мариам! Бара ҿаҭахьас иааҟаз зегьы еилабгеит. Ҭырқәала бара бзалысхыз. Сара агәра згоит бара бпатуқәҵара шҳаракыз. Сара сыԥсҭазаара зегьы изласылшаз ала ԥсыцқьала иныҟәызгоит. Иҟасҵари шьҭа сара, Мариам? Асаби сара дыстәуп сҳәар, уи мцхәуп. Уи ианаго анцәа иԥҟарақәа еилазгеит ауп. Амц уҳәарц сумыҳәаӡеит сара. Асаби сара дыстәым сҳәар, нас иазҵаауеит, иҟасҵарц сгәы иҭоу. Анцәа игәыԥхаралоуп асаби сцәа дшалашәаз. Убри азы сара акгьы сацәшәом. Сара гәыбӷан исҭом, ус анакәха ақәыӡбарагьы зыҟам. Угәы разуп, Есыф, сара ахаан усхашҭуам. иалашәаны иҟоу асаби, ҳазшаз Анцәа ду иԥа иакәхоит. Мариам! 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 Уара уи хьӡыс ибҳәоит, иаса! Избанзар, иара ауаа рыԥсқәа ҿихуеит, иҟарҵахьоу агәнаҳақәа ранеижьуеит. Сыгәра угома? Быгәра згоит, асаби иабгеит. Сара уи иаб сакәзар. Абан, аеҵәа Иаков ила ицәырҵит, убрантә амреиԥш ауаҩы дцәырҵуеит, ауаа рхәыҷқәа дрыԥхьагылаҩны игоит ақьиареи аиашареи зцу амҩала. Ҳазшаз Анцәа ду дызлеиԥоу ала, уи ари аԥсҭазаараҿы зегь иара ихылҵо иалагоит. Рим! Рим адҵа ҟанаҵеит! Ауаа зегьы рхыԥхьаӡара аилкааразы аҭеирақәа мҩаԥаҳгарц! Зегь иахьиз рҭыԥқәа рахь ихынҳәыроуп! Убас иҳәеит Цезар! Уажә излаҟоу ала, зыԥсы цқьам џьара аӡәы, сара соуп анцәа ишәзааишьҭыз ҳәа, ауаа ирҟьалар ҟалоит. Адырцәа изларҳәо ала, уи Давидоваа рыҩны датәоуп. Адҵа шәысҭоит, Вифлеемҟа ицо ауаа зегьы рышьклаԥшларц. Мариам, сара Назареҭ иҟоу аҭаҩра сахысуеит. Адҵа злаҟоу ала, зегьы рхьышьҭрахь ихынҳәыроуп. Ус анакәха, сара Вифлеемҟа сцап. Аха Вифлеем унаӡарц азы ԥшьымш аҭахуп. Издыруеит, ара сыԥҳәыс лами, сыуадаҩрақәа зегьы сыцеиҩыбжара акәын. Сара сыхиоуп. Шәара шәызусҭада? Ҳара мрагыларатә иааз ҳауп, сасцәоуп. Аеҵәа ҳашьҭанеиуеит, аеҵәа иҟалараны иҟоу ҳзырбо. Ҳа, иҟалараны иҟоу? Шәаала! Шәаҳарак! Адырцәа, ахшыҩҭрақәа. Иазышьҭоузеи нас дара? Урҭ агәра ганы иҟоуп, Иудеиа ахҿыц дырзыԥшуп ҳәа. Уаххьатәи ҳчеиџьыкахьы урыԥхьа. Шәара арахь шәаазгаз ҳаиҳа зымчу игәаԥхароуп. Сара акыраамҭа адырҩцәа рҩырақәа рҵакы дҭысҵаауан. Вифлеем дгылараны дыҟоуп Израиль жәлар иқәзырхо аԥхьагылаҩ. Даҳаракырам, саргьы иҭысҵаауан урҭ ажәақәа. Шәара аеҵәа шәашьҭаланы шәаауан. Иаанагозеи нас уи? Иҟалараны иҟоу аӡәы асаби иӡбахә аҳәоит. Уи аиаҵәа ҳахьыԥшны, акыраамҭа ашәырақәеи ашьхақәеи ҳаргәылганы ҳаанагон. Асаби? Шәымшәара, ахаҵа иабдым изыӡбахә шәымоу? Анцәа иҟнытә сааит, саԥхьагылаҩуп изҳәо? Мап, сабиуп, уи даԥхьагылаҩхоит аӷарацәеи ахәцәеи рзы. Ҳаргьы уи ҳаизыԥшуп. Дыжәбар, адырра ҟашәҵа, ҳаргьы ҳиашьапкыр ҳҭахуп. Анцәа дшәыцхрааит, сшәыҳәоит, сыԥҳәыси сареи хызакырҭак ҳашәҭарц шәылшома? Сшәыҳәоит, иаашәырты! Саҭамзааит, аха араҟа аҭыԥқәа зегьы анкылоуп. Иаашәырты! Сшәыҳәоит, иаашәырты! Анцәа дшәыцхрааит, уаҳа дшәыҟаӡами? Сшәыҳәоит! Сана! Уахык ҳара ҳзы аҭыԥқәа ишԥаҟамлари? Иаашәырты! Уахәаҵнак! Сшәыҳәоит, ауада сашьҭам, баша хыҵакырҭак ауп иаҳҭаху. Сара исылшо акы заҵәыкоуп, ажәгәара. Қьаԥса диуеит ихьӡ ҳарашәк, Қьырса жәҩанын дылбаауеит шәиԥыла. Қьырса адгьыл даҭаауеит шәҿыха. Адгьыл ушынеибаку уизышәаҳәа, аҳ ду. Ауаагьы гәырӷьарыла ашәа изышәҳәа. Избанзар ахьӡ игеит иара. Шәгәырӷьала, шәгәырӷьала, сара ишәыласҳәоит ажәабжь агәырӷьара ду зцу. Ақалақь Давид аҿы диит ҳаԥсҿыхҩы, Иасаб хьӡыс измоу. Уи асаби дызбар зҭаху ақалақь Давид ахь шәнеир шәылшоит. Иара ауаа зегьы рзы, иара дҳамҭоуп, аӡәаӡәала зегьы ҳзы. Иреиҳаӡоу ауаа шәыхәчарҭаҿы Анцәа даҳзылхеит. Иреиҳаӡоу аҳцәа раҳ изы ахьы. Арафы аԥшьацәа рыԥшьа изы. Дад, ухы ахьыҟауҵо аҳаҭыр азы Асмирна. Уара Анцәа иулеиҵаз амч ҳурдырит, згәаҿы ҩба рыҟаз ахымхаԥагьақәа ргәы урԥсасит, зхы нраалан иҟаз ажәҩан иахь ихаугылт, аԥсынтәқәа рыԥсы урҭит, абеиақәа акымзарак рымҭакәа иушьҭит. Иҭынчуп аҵх, иԥшьаӡоу аҵх, ажәҩан цәгьоуп, илашоуп, ацәгьа Мариа лыԥшқа хәыҷӡа, дыгылоуп ииарҭаҿы ихааӡа. Иҭынчуп аҵх, иԥшьаӡоу аҵх, Анцәа иԥа, уара ухы-уҿы, ицқьоу бзиабара нарбеит, угәыԥлра ҳара иҳазшахеит, иҳагажьуп уира, иҳагажьуп уира.